Dunga, trainer di Brasil a bisa na su hungadornan lubida e derota di 7-1 contra Alemania. Awor nos ta traha riba un plan nobo. Lubida riba number 9, cu tin cu keda para dilanti. Nos lo bay tin diferente number 9. Ta gol tin cu hinga, por ta number 10, 9, 8, 2 of 5. Y e futbol ta bay ta ofensivo. Y e lider riba tereno lo ta bay ta Maicon como hungador di mas experiencia. Diabierna Brasil ta topa Colombia den wega amistoso na Merca. Eh? Ban wak con esey lo ta. Y mas y mas mucha acerca RCA ponga den e team tricolor categoria Lifida y tur cos ta cla pa Copa Don Elias Mansur. Despues cu a pone un open dag pa muchanan por a inscribi, RCA hañ'e cu hopi mucha asina a hunga cu dos ekipo den categoria di mini baby y baby Lifida e temporada nobo. Y den e categoria di Lifida bene pa bisa nos temanan mini mini y mini baby a trobe un cantidad di mucha yega cual ta bunita pa mira. Hopi ouders tambe ta yega pa wak nan train tambe. Dus esey semper ta un motivacion e prome simannan bo ta wak e muchanan. Y ya, despues di aña bo ta wak e fruta tambe, no? Dus tremendo. Ta hasi como cu RCM su bay cu dos equipo den Lifida, bou di un otro nomber tambe, pasobra tin asina hopi mucha? Si, pa locual ta baby nos tin como 40 mucha y meneer bo sa ta ocho mucha ta hunga, bo tin cambio berdad, pero ta 25 minuut pa banda, ke men nunca e muchanan ta haya suficiente minuut. Pues e ora di berdad nos hasi un peticion na Lifida pa nos por bay cu un segundo team cu ta yama RCA United. Sorry, RCA Deportivo. Anto e ora ei nos por split, anto e ora ei bo tin mas, e muchanan por hunga mas minuut. Sí, te awor ki tur kos ta mustra positivo, ku nos lo logra bai ku e dos teamnan ei. Kopa Don Elias Mazura, tur kos ta kla? Sí, Kadochi, tur kos ta kla. Djasabra nos a tira lòt. Nos tabatin e teamnan presente, nos a reuní ku e teamnan, bai over dje reglamentonan i nos a haya dos poolnan ku ta hopi interesante. E ta kumsa djaweps. Djaweps anochi mi ke invita tur hende shet or djanochi na Guillermo Trinidad. Nos lo tin apertura, un bunita apertura. Despues nos tin e kandeloso partido RCA Caravel. Nos sa Caravel berdad a baha pa e prome division, pero mi a komprende ku Caravel a kai sali subkampion na e Copa Santa Cruz. Dus un team, Caravel dje un bon team. Ya, RCA ta poniendo algo den otro tambe pa purba di tene e titulo na kas. Y despues bo tin Estrella contra San Nicolas djaweps anochi, cu tambe un bon wega. San Nicolas a keda net net sin subi Division di Honor y Estrella, mene nos tur sa, ta un team fuerte di Santa Cruz. Dus dos tremendo wega djaweps anochi. Djabierna tambe ta sigui bon wega. Nos tin Dakota Brazil, cu ta un clash, ma comprende cu nan a tira un wega di fogeo cu a bay hopi bon. Y tambe River Nacional. Dus un otro tremendo partido. Dus full weekend, hopi wega, djasabra nos ta kumsa trempan, sinku or djatardi, djadumingo nos ta kumsa kuater or djatardi. Djasabra y djadumingo kada dia tin kuater wega. Dus tur pool, ambos pool ta hunga tur nan weganan den kuater dia, djaweps, djaberna, djasabra, djadumingo awor. E prome buelta ki nos por bisa ta sali, bo tin saka tres ekipo pa bai topa e kampion Real Rincon ku lo bin e otro siman. Korekto, Kadochi. Di kada pool, e number un ta pasa outomátikamente pa loke nos yama e semifinal. I e mihó number dos tambe ta pasa. Ke men tres tim ta sali for dje grupo di ocho. Real Rincon ta yega Aruba otro wikènt. I ora di e kuater timnan nos ta bai tira lòt. Anto asina nos ta bai hunga tambe pa wak ken ta bai keda ku e título di Copa Don Elias Mansur 2014. Tin ta fanátikonan di futbòl djaweps a kumsa e Copa Don Elias Mansur den Stadion Guillermo Prospero. Ta mane un pre-kampionato pa bo tim. Bo por mira kiko bo tim tin aden pa e próksimo kampionato ku ta kumsa fin di sèptèmber. E basketbòl mundial ta hot, Ronnie. Sí, kon kon e ta bayendo? Mi haña ni chèns Merka, Merka pasa basta duro kon Turkia, pero último kuarto nan a lòs bai einan. Spaña tambe a gana Brazil. Tin un par di bon wega. Nan bo ta nitro anto. Un par di bon wega pa wak, sí, sí, sí. Hopi bon, tremendo. Bon, Kadochi. Pasa bon nochi. Kadochi, studio ta yen awe, no? Studio ta yen, bo mester sa. Aishel ta Aishel kijk. tambe bon nochi. Sí, Danki pa ta awe. ku nos awe. Danki Aishel i danki Kadochi pa ta ku nos awe.